Di Kurason den kolaborashon ku Entidat Públiko Boneiru. Saludos y bon bini na Waya Woman, un programa di hende surdo y idioma di seña. Boneiru ta konosí pa kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles i Spañó. Pero si bo no por skucha, kon bo ta hasi komuniká? Wèl, den e programa aki Hende Surdu, huntu ku nos reporteronan Shelaya i Mick, nos ta ban deskribí kon man i kara por konta un storia. Nos ta ban subi kaya pa nos konosé e mundu di hende surdu. Hey, e bèl a zona. Laga nos ban. Hey, kontentu ku boso ta ei. Nèt ta birando laf. Mi tin un tarea pa boso. Awor ki boso ta bai i boso ta puntra hendenan kuantu tipo di surdu tin. Ke men, si nan a bira surdu, si nan a nase surdu ku algu a bula den nan orea ku nan a bira surdu, esei ta e pregunta. Bon, boso ta ready? Mic check. Verrekijker check. E tablet uh check. Wak skibi kontestanan. Bai i mi ta check un ratu wak. Opschieten! Miek! Hoe ben jij nou weer zo lang geworden? Ja, weet ik niet. Oh, hi. Hello. Can you please come over here? Hello. Hi. If you wouldn't mind, I have a question. Yes. Okay, well, um, do you know how many type, types of deafness? I imagine it's a wide range from being deaf, you can't hear at all, to struggling with hearing, having a hearing aid. There's probably a wide range of, of problems people have with hearing. Um, weet u hoeveel soorten doofheden er zijn en zeg maar, zeg welke? Ja, er zijn bijvoorbeeld mensen die door een explosie of wat dan ook uh, zijn doof geworden. Mensen zijn ook doof geboren. Um, ja, door een ongeluk op het werk misschien. Dat er iets uh, hun oren daardoor doof is geworden. Ja, Oké, okay, dankjewel. Ja. Meneer, Ai, meneer. Nos tin un pregunta. Ki tipo di surdu tin? Surdu ku no ta skucha nada nada, surdu ku ta skucha algu. Esei mi sa, anto nos ta yama un hende mas robes tambe surdu. Esei ta hendenan, por ehèmpel den beisbòl, hendenan ku ta picha ku man links, robes, nan ta yama picha surdu. Esei mi sa. Kaya grandi, bunita shot, e cameraman activo. Awor un pregunta no, tin diferente tipo di surdu? Si, tin surdu completo, scucha malu cu diferente porcent. Surdu diripiente. Di accidente? Di accidente, si. Y surdu. Manera hende bio. Si. Biehes. Si. Hende, ah, si, biehes, ok. Anto, ora mi tabata studiante, mi a studia cu un, cu un juffrouw cu tabata surdu. Trankil, paso a paso. Anto el a nase skucha malu i despues el a bira surdu kompleto. Kompleto. Pero el a duna les, e tabata mi juffrouw di psikologia. I e tabata por papia pasobra el a nase skucha mal. Si. Anto nos den klas nos a hasi seña p'e i el a papia bèk. Anto e tabata mas lié ku su kontesta ku nos a purba pa hasi e seña pasobra tabata e studia di gebarentaal. Tabata hopi leuk. E por lesa lep tambe mas ku ñoe ora ei? E tabata por lesa lep pero e tabata hopi bon ku lesa lep pero 40%. El a bisa semper mi mi por lesa lep 40%, su mes el a bisa. I e otro kos tabata mi mester wak e konteksto of sa e konteksto i tambe Mi no sa palabra papiamentu. Kiko ta raden na papiamentu? Rei. Rei. Si. Mi mester rei kiko bo ta bisa. Bisando. Si. Oh, ok, interesante. Si. Ok, awor ke men di si bo a nase ta papia, enton bo bira surdu despues, Si. bo ta komprondé mas lié ora ei. Si bo tin siete aña ta bai bon, pasobra bo kabes sa kiko ta sonido. Si bo ta nase i bo ta surdu mesora, Bo kabes no no sa. Anto un hende un hende grandi grandi ku a bira surdu ku tempu e tambe por siña e e idioma di. No, no, pasobra nan ta kostumbrá ku ku papiando ku ku palabra di papiamentu nan nan sa e papiamentu pero nan no sa e seña kon nan a por siñ'é. O si mi ke bisa pa yuda mi ku e e e mi ke mi ta tende yuda mi pa mi idioma di lenga di di man Di seña si. seña kon mi hasi mi splika un hende pa e mustra mi of pa mi mustr'é ku ey mi por gebarentaal pasobra mi idioma di man. Di idioma di seña? Si si Esther sa mi ke bisa Esther mi por idioma Ku seña. Sí. Tin un manera ku bo hasi el ku man? Idioma di seña? Sí. Oh! Gebarentaal. Idioma Idioma di seña. di seña. Sí. Esaki ta e man ku ta ku ta move i esaki ta taal. Awesome. Ok, siña mi idioma di seña. Bo ke siña mi? Si. Danki. Muchanan, nos ta bai hasi e himno di Boneru dos frase. Bo ta kla? Si. Nos ta kuminsá? Si. Ok. Niun poder no por kit'e efekto. No por kit'e efekto. Si. Anto esaki ta nos isla. Niun hende por dal tòg? No mishi. Kiko bo sa siña? Sunchi. Sunchi. Ai. Poder. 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 Strong. Si. Ta sinti, bo ta sinti akinan. Di nos isla. E tan sunchi, eh? Hopi bon. Ta bai bon? Duna mi un sunchi. Ai, Dios. Ai, Dios. Atrobe! Boso ta pensa ku mucha por hasi idioma di seña mihó ku hende grandi? Sí. Awel den e reto aki ku mi tin entre diputado Angelica Cecilia i e hurado Maxima nos ta ban wak ken ta bai gana e trofeo aki. Ban wak e. Bai buska Darcy i puntra kiko ta e diferensia entre boter ku konopi hel i boter ku konopi berde. Kon pisá e boter ta i kuantu tempu bo por keda bou di awa ku e boter. Ok, nos ta bai hasi esei. Esaki tabata tur pa e siman aki, pero otro siman nos ta ei bek ku challenge nobo, hechos nobo i señanan nobo. Danki!